tutsak ko le. Oh, mi nung in in ta. Khai le, lungdam ei tuni hia Tulsa khuapi ah, Oklahoma State Tulsa khuapi ah Zomi Innkuan USA i kipawlna i vaihawmna le Zomi Innkuan Oklahoma kipawlnate innteekna tawh, maikum pen Zolai kum hi cih tangkona nei nuam kawmin vai lianpi khat a hawm ding hi hang a, tua munah i zin mangpi dingin ah i sap hiah Sia Mang No zong mun hong la khin in, tua khit ciang Zomi Innkuan USA panin ah zong panmun len khat mah ahi, innteekte mah zong ahi Reverend Pau Khan Mung zong mun hong la khin in, tuate Zomi Innkuan Oklahoma President panmun len, Major Thawng Bawi amah zong panmun hong la khin ahih ciang i hun a kipan thei suak ni in ah, i maban tawh kisai hi ta leh i minam vai i lai vai khempeuh ah Zomite in i muan i suan tawntung, i masak tawntung a nungta Pasian mah ko ni in tuni i hun le vai khempeuh, i hun le vai khempeuh nuamtak a i zawh theih nading, i lawhcin nadingin a nungta Pasian tungah thungetna khat, Reverend Doctor Kham Khan Khai in hong neihsak hen la masa in ah, tua khit ciangin Zomi Innkuan USA lam panin ah hih vai tawh kisai thugenna le hilhcianna tawmno khat hong zang nung in, tua khit ciangin ah, Zomi Innkuan Oklahoma pan zong ahi zongin, Zomi Innkuan USA pan ahi zongin ah, i zin mangpipa tungah lungdam kohna hun kinei phot hen la, tua khit ciang ama hun a pia hi pah ni in. En a masa in ah hun le vai khempeuh apna thungetna Sia Khaipi in hong neihsak leh cih a mai-ah hong pai tangtang dih o. Le thungetna nei ni. A nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman ka mite uh thupha nong pia a, hih America gam sung bek tham loin hih Tulsa khuapi ah Zolai lam tawh kisai khantoh nading, maban nawk nadingte Topa, kikup theih nading hunpha nong pia, hih bangin ka kikaikhop theih man ka nuam uh hi. Topa Pasian, na nasempa Sia Mang No kote kiang puak in ah, USA a om Topa Zomi lam makaite ahi zongin, Oklahoma sunga makaite le lailam a lawp le lawm le gual u le nau a tampite hih lai mun hong kaikhawm na man ka nuam uh hi. Tuni a ka gel uh, ka kikup ding uh, sep ding khempeuhte thupha hong piaksak inla, ka mi le ka gam uh a dingin khantohna le mailam a thupha dingin hong bawlsak ta in. Hong pai laite zong Topa hun lapin nangman hong puak ta in. Jesu ka Honpa min tawh ka hun khempeuh na khut sungah ap ung Pa Pasian. Amen. Lungdam ei Sia Khaipi. Khai le, tuni a masa in hih bang hunpha i ngah theih nadingin ah i nuntakna, i hun i vai khempeuh nuamtak a hong zangsak thei ahi nungta Pasian tungah lungdam ko hang. A nihna ah hih banga mun le mual bek tham loin ah vanzat khempeuh, internet ahi zongin hih sound system te a ning a tawng dong nuamtaka khawl thei, kiho thei, thugen thei dinga mun le mual hong pia Full Gospel Assembly pawlpi, pawlpi buppi, pawlpi mite, pawlpi upate, siate ahi zongin ah, thuvanpi phadiak ahi hiah Sia Pau Mung ahi zongin pawlpi kem siapipa, Sia Mung Tawng le Sia Ma Niangte tungah nakpi takin kilungdam hi cih tua mipi mai le hih video en kha khempeuh tungah lungdam hong ko ing. Nakpi takin lungdam ung. Hih khua ah hih ci bangin ah biakinn mun nuam i Zomite in i neih manin i khuapih tuipihte nakpi takin nuamsa in ah, nakpi tak mah in ah kizang pah mahmah a, a khawnkhong mah in ah Full Gospel in ah vai a kineih sim in ah hong zangsak den ahih manin ah, bangci ding hi a, i mipih sapih, i khuapih tuipihte in ah hih pawlpi le hih biakinn pen nuamsa mahmah hi ung cih tuni mipi tungah hong tangko hi ning. Dena ka gensa mah bangin tuni a hih vai a kihawmna a bulpi pen maikum kum 2013 kum ciangin ah i Zolai, i Zolai pen a hong piankhiat zawh kum 100 a cing ding hi ta hi. Zolai hong bawlsak ahi i Khuptopa, Sangmang Khuptopa a hong tun zawh kum 100 a cinna pen kum 2010 kum in ah bawl hang a, aman hong tun khit zawh kum nih kum thum sungin ah lai khat hong bawlsakin 1913 kum March kha in ah Zo laibu a kihawm masa pen aman hong hawmkhia zo hi. Tua hangin ah mai kum pen Zolai kum 100 hong cing taktak ding, a minam thu in tuan leng a minam a pian zawh bek hi loin i lai ngiat a pian zawh kum 100 a cing ding hi mawk ahih ciangin, tuni in ah i zat phat diak ahi online mahmah i kichatna a kipan i kikona dongah maw taw, i lai pen a manpha mahmah le minam khat i hihna hong ciamteh hong kipsak lai a nei suak hi hang. Bek tham loin ah i pawlpi sungah ahi zongin kipawlna sungah i khua le tui sungah thu kizak nading, lasak nading, thu le la vai khempeuh ah i Zolai pen a kigelh tangtang hi a, ahi zongin i kamsiatna le Pasian in hun hong tungsak nai lo hiam? Hih Zolai pen kician taka minam khat i literature kician tak ahih zawh nading ciangin zun zo nai lo, zun theih nading hun zong kingah nai lo hi. Ahi zongin tun kum 100 hong cing taktak ding ahi teh a suakta gam a tung Zomite, a diakin tuipi galkai Zomite in kum 100 a cing i Zolai pen pahtawi in lamto in kum 100 pawi himhim bawl lehang tua hileh i mipih sapih Zolai a zangte bek tham loin minam dangte in Zolai thupina hong theihpih khit uh ciang minam kician khat i hihna kip semsem ding hi cih Zomi Innkuan USA i ngimna le lametna hi. Tua hangin ah mai kum sungin ah Zolai kum 100 pawi pen US gam sungah mun khatah bawl dingin ah kigel a, tua tawh kisai Zolai kum 100 pawi bawl bek hi loin tua pawi sungah Zolai tawh kisai mipil misiamte gamdang pan ahi zongin India Kawlgam pan sap dingin gelna kinei hi. In tua kum pawi bawl bek tawh maisak loin ah a munmun a om Zomi kipawlnate hi taleh Zomi khempeuh in mai kum sung peuhmah in thak suahsakin Zolai pen lamto in pahtawi in phungvuh theih nadingin hanthawn ding cih Zomi Innkuan USA ngimna hi. Tua dingin tu kum a kipan tu kum, kum thak ding hi ta ahih ciang Zomi Innkuan USA in Zolai tangkona himhim nei masa ni cih lunggulhna om laitakin ah Yale University ah sang kah dingin Zolai lamsanga pu ci leng a kikhial het lo ding expert, Sia Mangno Reverend Pau Lian Mang hong tung geih lai zang ahih manin ah amah pen kiman pah a, bangbang ahi zongin na tha na ngal hong sik ken, na pilna na siamna hong iksik ken la hong kuansuk hamtang in ci-in ah Zomi Innkuan USA min tawh Tulsa hong kuansuk ding a kicial hi. Tua khit ciangin ah hih bang Zolai le thugenna i neih tak ciang numei naupang le tangpi in ah kine zo khol lo ding ahih ciang bangbang ahi zong online pan ahi zong video tawh ahi zongin ah deihtakin ah ciamteh in pulakin broadcast bawl ni cih ngimna kinei ahih manin Zo Full Gospel tung mah a zong huhna kingenin amau tun online a hong hihsakin den mah in ah a ki-log on theih tak ciang a 20 bangin hong in man khin ta, hong na ngak gige ta uh hi. In hong hih video hong ente hi taleh tuni a hong pai hih lai-ah om ci pak ni ci lehang Full Gospel hi pan ahi zongin, Far East pan ahi zongin, Myanmar Christians pan ahi zongin, MZBC pan ahi zongin ah, ZBMC pan ahi zongin ah, ZBCM pan ahi zongin ah, pawlpi tuamtuam panin ah kimtakin ah hong kah thei bek tham loin Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna makaite zong kimtakin hong pah in ahih manin ah nakpitakin angtang ung. BCA pawlpi pan Sia Lian No a kipan hiah khangnote, hiah Sia Mang No tawh hong kithuah, Sia Mang Ngaih Vung na kuamah peuh tunin a tuamin ah hong introduce nawn kei ning in, zandiakin Kawlgam pana hong ciah, GZA General Secretary pa, Reverend Do Kham zong amah a nungah hong tuk panin ah, amah hong tung baih luai tam vak kikin lungdam, amah hong kihel theih manin ah nakpitakin lungdam hang amah tungah zong. Ina, tuni hih banga vaihawm theihna pen dena ka gen mah bangin maikum pen Zomi Innkuan USA in Zomi buppi kong hanthotna uh le kipawlna khempeuh kong hanthotna vuah Zolai kum, the year of Zolai literature, Zolai kum 100 cin kum cih ciamteh in ah pahtawi ni cih tua hanthotna tawh tutung hih Zolai thugen dinga Sia Mang No a kicial hi cih tua introduction in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tuni a hih ci bang hong pian theih nadingin ah hong panpihte tungah lungdam koh bek hi loin, ka gei-ah ka tutpih ahi Zomi Innkuan Oklahoma makaite zong, Zomi Innkuan USA pan hi taleh, Oklahoma pan hi taleh, kimtakin i hanciam manin a piang ahih manin, zinmangpa tungah ka gen nop a, hih ci banga vai khat a kihawm ciang a mimal en loin ah makaite, i siate pen hih khua sunga dingin ah khuanu khuapa, khua le tui a lamto teng, khua le tui a kemcing teng mah hi. A diakin pawlpi 10 val deuh a om sam hangin ei mite pen biakna bulphuh in ci mai ni maw, i tuucingte, i siate in ah i community, i khua le tui pen hong kemcing, hong huai in, hong bangci ding hia, hong domto lingliang ahih manin tunin amau teng hong pai pen a zat lungdamhuai mahmah ahih manin ah limtakin nangma pilna siamna teng nong hopkhiat dingin ah tua ka thu kong honna in tua teng hong gen samsam hi ning in. Khai le, a masa in ah Zomi Innkuan USA min tawh ka hong gen khit ciang, Zomi Innkuan Oklahoma min tawh gen nop khat a om pak leh hun pia pak ni in ah, ya, Okra pa le Tuimu pa min amau koi. Chairman pan ah nangmah man pulakin inntek zaw cing ci ei ciangin ah zong kinaupangsak pian hi tawn ah, kum tamzaw teng a awn hi le kilawm sang. Lungdam ei, tuni mipih sapih, khuapih tuipih maw taw, Zomi u le naute, Zolai kikumkhawm thei, Zolai tangkona tawh kisai kikumkhawm thei hi man lungdam hang. A deuhdeuh Zolai pen tuni in ah ka lungsim ah ka ngaihsutsut pen a hiam cih leh, i siapa min pen Pau Lian Mang hi in ah, a Mang cih bekbek kammal nangawn pen Mang, Mang, Mang cihte hong koici dan in ah at leng i sim ciang kithei pai ing ci hong, siate man ah tua bang ne hong vaihawm leh ei sungah i zat dan hong nuam mahmah cih pen naktakpi in lunggulh mang, tuni ka lungsim a kei ngaihsutna lian a maw. In, i le bang leh hih bangin ah zing vaihawmna khat ah a lunglutte, a veite mah hih bang a khawlkhawm a i omkhop theih naktakpi in lungdam, hong pai teng sempuh tungah lungdam, i zing vaihawmna, i minam ing leh i Zolai ngiat mah hong picin toh nangin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam ei, Siapa Mung. Khai le, i zinmangpipa hun i piak man kiging saksak nei in ah, hei Zolai vai pen ei tuipi galkai Zomite vai bek hi peuhmah lo. Kipawlna khat vai zong hi lo, pawlpi khat vai zong hi lo. I minam bup vai hi teh, ei lakah zong Global Zomi Alliance panin ah makaipipa hong kihel ahih ciang ama tung pan zong Zolai tawh kisai thapiakna kammal khat a masa in zakhol phot lehang tua, ya, Dr. Do Kham a mai-ah hun, thapiakna kam khat nong neihsak ding tua hong ngen ing ei. Lungdam ei. Tuni-a eite tawh hong omkhawm thei i zinmangpipa masa in a muak masa ing. I pau i ham a deuhdeuh in i lai pen deihzah in a picing nai lo ahih lam kithei takin ah, ahi zong bangci puah ding, bangci zun ding, bangci leng mipi in ah i zat dan kibang in ah, i tel dan kibang in ah, i lawh dan kibang in, i gelh dan kibang in ah, uniformity nei sa in ah kalsuan thei ding cih pen, lunghimawhna tampi tak kipulak napi in ah hong makaih thei ding mi tam kinei nai lo te sung panin ah, i muan i suan bek tham lo, a uk khempeuh zong siam khin lo, a siam khempeuh in uk khin lo. Tuni a zinmangpa pen lai lam uk cih taka uk, siam cih taka siam. Hin zan lang nitakin ah kholim khawmin minute 5, minute 10 sung khawng tua vai ka gen uh ciang, a gen ziau pen kei bang a veka za a za dik a sa. Den ciang hong gen kha in cin ah, LE le LEH zatna a kilamdan dan. Kei bang tunai a pawlkhat i gen dante san, ka san siam zong om, haksa ka sak zong om. In ah hiah i siapa in ah hong gen ciangin ah a kilamdan dan, a zat dan khawng kician lo mahmah hong, bang hangin ah bang munah LE zang ding, bang munah LEH zang ding cihte pawl. In bangmah ahi zongin ah tuni-a in i zinmangpa pen i taka Tulsa Zomite bek hi lo in ah leitung bup mahmah ah zong hih lai le lai golhzia, gelhzia lamah, makai dinga Pasian in thupha hong piak, a picing a makai ahih manin ah tuni a kipanin mailam ah zong tha hong san henla, hong cimtak het lo in ah hih tuni a i kipat kalsuanna i picin dongin, i matut dongin ah nang tawh pangkhawm ding lawm le gualte tawh kithuah in ah i gam sungah, Zomi nam sungah. A mang cih bekbek kammal nangawn pen mang, mang, mang cihte hong koici dan in ah at leng i sim ciang kithei pai ing ci hong siate man ah tua bang hong vaihawm leh ei sungah i zat dan hong nuam mahmah ing cih pen nak takpi in lunggulh mah ing, tuni ka lungsim a kei ngaihsutna lian a maw. In, i le bang leh hih bangin ah zing vaihawmna khat ah a lunglutte, a veite mah hih bang a khawlkhawm a i omkhop theih nak takpi in lungdam, hong pai teng khempeuh tungah lungdam, i zing vaihawmna i minam ing leh i Zolai ngiat mah hong picin toh nangin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam ei Sia Pau Mung. Khai leh, i zin mangpipa hun i piak man kiging saksak nei in ah, hei Zolai vai pen ei tuipi galkai Zomite vai bek hi peuhmah lo. Kipawlna khat vai zong hi lo, pawlpi khat vai zong hi lo. I minam bup vai hi teh, ei lakah zong Global Zomi Alliance panin ah makaipipa hong kihel ahih ciang ama tung pan zong Zolai tawh kisai thapiakna kammal khat a masa in zakhol phot lehang tua. Hiah Dr. Do Kham a mai-ah hun, thapiakna kam khat nong neihsak ding tua hong ngen ing ei. Lungdam ei. Tuni-a eite tawh hong omkhawm thei i zin mangpipa masa in a muak masa ing. I pau i ham a deuhdeuh in i lai pen deihzah in ah picing nai lo ahih lam kithei takin ah, ahi zong bangci puah ding, bangci zun ding, bangci leng mipi in ah i zat dan kibang in ah, i tel dan kibang in ah, i lawh dan kibang in, i gelh dan kibang in ah, uniformity nei sa in ah kalsuan thei ding cih pen, lunghimawhna tampi tak kipulak napi in ah hong makaih thei ding mi tam kinei nai lo te sung panin ah, i muan i suan bek tham lo, a uk khempeuh zong siam khin lo, a siam khempeuh in uk khin lo. Tuni a zin mangpa pen lai lam uk cih taka uk, siam cih taka siam. Hin zan lam nitakin ah kho lim khawmin minute 5, minute 10 sung khawng tua vai ka gen uh ciang, a gen ziau pen kei bang a veka za za dik a sa. Den ciang hong gen kha in cin ah LE le LEH zatna a kilamdan dan. Kei bang tunai a pawlkhat i gen dante san, ka san siam zong om, haksa ka sak zong om. In ah hiah i siapa in ah hong gen ciangin ah a kilamdan dan, a zat dan khawng kician lo mahmah hong, bang hangin ah bang mun ah LE zang ding, bang mun ah LEH zang ding cihte pawl. In bang bang ahi zongin ah tuni a in ah i zin mangpa pen i taka Tulsa Zomite bek hi lo in ah leitung bup mahmah ah zong hih lai le lai golhzia, gelhzia lamah, makai dinga Pasian in thupha hong piak, picing a makai ahih manin ah tuni a kipanin mailam ah zong tha hong san henla, hong cimtak het lo in ah hih tuni a i kipat kalsuanna i picin dongin, i matut dongin ah nang tawh pangkhawm ding lawm le gualte tawh kithuah in ah i gam sungah, Zomi nam sungah kician lo mahmah hong, bang hangin ah bang mun ah LE zang ding, bang mun ah LEH zang ding cihte pawl. In bang bang ahi zongin ah tuni a in ah i zin mangpa pen i taka Tulsa Zomite bek hi lo in ah leitung bup mahmah ah zong hih lai le lai golhzia, gelhzia lamah, makai dinga Pasian in thupha hong piak, picing a makai ahih manin ah tuni a kipanin mailam ah zong tha hong san henla, hong cimtak het lo in ah hih tuni a i kipat kalsuanna i picin dongin, i matut dongin ah nang tawh pangkhawm ding lawm le gualte tawh kithuah in ah i gam sungah, Zomi nam sungah suanna i picin dongin, i matut dongin ah nang tawh pangkhawm ding lawm le gualte tawh kithuah in ah i gam sungah, Zomi nam sungah, Zomi nam sungah i laigelh a picin semsem nading hong hanciam un cih, leitung bup Zomi kipawlna GZA, Global Zomi Alliance ka kithuahpih lawm le gual khempeuh in zong tua ka gen teng mah hong thukim dingin lamen ing. I gam sungah kitangsam mahmah thu ahih manin lungdam hang tuni in ah. In khatvei guai, den in muak khen sam nu cin ah, khatvei muak lai dih mahmah dih ni, i zin mangpa. Lungdam ei, hong ding ve le khatvei lai. Lungdam ei, lungdam ei. A mel zong hoih, lai zong siam, pau zong siam. A nam kim hi, lungdam ei. Lungdam ei, Sia Do Kham. Khai le i zin mangpipa hun hi ta ni in, a mangkang dan hi le bel, a mangkah ma a ama tangthu tom gen pak ding hi in ah. i theihsa mah bangin i manlah teng tawh limtakin kaikhawm kha keng in, ka telsun teng gen ing in, ama min pen Pau Lian Mang maw, Reverend Pau Lian Mang hi in ah, inn lamah bel Sia Thang Za Kam tapa hi ve. Sia Thang Za Kam tapa ci ni in, tate a u khat pen lai lam a uk mahmah Tang Zomi, U Thang Bawi i nau maw. Den ciang den ah lawm Full Gospel ah pawlpi siate tawh hong kimeihsetna bel Zangkong a Mung Bawi, Sia Mung Bawi u hing cih tawh kimeihset bilbel ven ah. Amah bel zi nei khin in ah, a zi pen tu laitak Zangkong a om. Amah pen kei sangin a tawm khat u zaw. In a kitheihna ah tampi takin bawlung siam mahmah lamin thei zaw maw. Bawlung siam mahmah in thei, nainganzi uk ci kei nin, minam vai, minam it mahmah ahih manin minam vai uk in tua pen nainganzi uk danin kimu. Aina le. In tua khit ciangin ah, a piankhiat zia a masa lamin ah tan 10 hun khitte aman sangsia tawlkhat sem manin, sangsia sep sunga sang naupangte tawh kinak thuah theih lo zaw bilbel in ah, 88 a year khen tak ciang kei ka sangkah tawh kituak hi in ah, Zomi Student Union ka form tak uh teh amah pen EC khat in hong pang in ah, gamnuai ka lut uh ciang ka lutpih khat uh hi cih ciang gen phot ni. In gamnuai ah ka kithuahpih hi in ah, India gam sungah kum 2 kum 3 sung khawng minam vai veina tawh a sukvak tawh vakpih khat hi. Tua khit ciang amah biakna lamah bangci dia Pasian in na sam in ah, 2000 kum in ah MIT panin ah M.Div na ngah hi. Tua khit ciang Hong Kong ah, Hong Kong a sang pen Chinese University of Hong Kong hi in ah, tua mun ah M.Theo, Theo ci ding hia, theology maw. Theology lamah M.Th ding hia, tomlak mai ni in ah, tua sa Hong Kong panin ah hong ngahkhia in ah, tua le 2011 a kipan tua sang mah ah maw taw in, bangci dia, D.Theo, amau THEOL tawh ci to in ah, a sapdan zong kibang lo in cian D.Th. Tua sang a kah laitak hi in ah, tua laitakin hih tenga om leitung bup ah sang minthang nga kiteel le a pa tawntung Yale University a School of Divinity te in ah exchange program nei ahih manin, tua exchange program ah amah pen Hong Kong panin ah exchange student in ah kum 1 sung hih lam Yale University ah hong kah hi. A Yale University ah ei mi sung pan ah a kah masa pen zong hi pah mai in um ing. In Kawl mahmah zong om khol lo in ah, tu laitak Kawlte khat om cih ciang hin, Wahte hi lai, Kawlte taktak zong hi lo ci mai ni. Tate a Yale University ah bel Kawl lai hilh professor khat, Kawlte khat bel om cih ciang hin, leitung bup a sang minthang ah a kici tawm mahmah lakah amah hong kihel kha in, amah hangin ah i mipih buppi angtang mahmah hi hang. In tua khit ciang Zomi Innkuan USA a hamphat mahmahna pen, a thuneng khat hong om bilbel in, hih banga hong pai theih nadingin community organization khat peuh in zong sponsor hi leh ama i admission ci ding a enrollment pen, bang ci dia tha nei tuam ahih ciangin ah cin Zomi Innkuan USA in ki-endorse a, tua pen Zomi Innkuan USA in hih banga hun pha kingah pen amah hangin ah ki-angtang mahmah hi cih tua hong tangko kawm hi ning. In tua teng in leitung lampilna ah pen 93 kum in ah BA Psycho tawh hong man thei hi. In Zolai tawh kisai bel, a pianpih ah a uk bek tham lo, a siam a siam ngiat hi mai. Kei bang ka Zolai tan tampi na sin kha khol lo bilbel, ahi hang ama hong hilh teng tawh Zolai a gelh thei hi zaw bilbel kai ve. In kei a dingin a zong bang ci a Zolai tawh kisai in Kawlte pau le a ka let u sia taktak hi in ah, khai le tutung i zin mangpipa khatvei muak leuleu nin ama hun hi a pia hi ta nin. I hun zat dan bel ama hun bangbangin pai nin hiah, ama i bang ci dia a slide pen a tuam a kiprint kha nawn loin, hih a lai-a a bawl article bek mah hong kihawm kha in cin, a slide lian pen hih tengah hi hen la, amah hih khawng hong ding zel maw, a ut bangbangin suak taktakin hong ding hen la, ko bang zong hih hong lut kik lel nungin, tuate, video pana hong en ten zong, a hun a lem a le a slide pen direct a screen ah a kisuak thei dingin ah hong bawl zel nungin, hiah a kitel le zong la ahi thei bangin bawl ding. A kisap le a slide pen ama a phal nak le hih thugenna a man tak ciangin ah a kihawmkhia thei dingin ah ngen nin. In i gensa mah bangin ah Zomi Innkuan USA in amah hih banga hun hong pai thei angtang. Tuate maikum Zolai i pahtawina in amah hih banga hun hong piakna pen seminar pi hi nai lo. Maikum Zolai thupina le i Zolai a thupina mahmah hong gen inla, tua khit ciang introduction danin mate, introductory seminar ci zaw ding hi a, tua hi zaw phot hi. Maikum a pen seminar khat khit khat a kipaito ngekngek ding hi, online pan ahi zongin ah. Lungdam ei le, Sia Mangno, nang hun hi e no le. I lai hi takah hawmsa mah ahih manin ah, a hi thei bangin ah, a lem thei penpen in ah hong gen to ning in ah, khat veivei laipau dan ahi zongin ah, khat veivei hih i kampau dan ahi zongin ah, hong kihel bialbual kha phial in cin ah, no a lem dandan in ah nong ngaihsak ding hong thum nuam.